Bueno amigos, en este video podemos observar que un vehículo está teniendo problemas eléctricos. Recuerden que por la parte de atrás por lo regular suelen traer bastantes baterías de litio, por eso siempre es necesario que tenga cortacorriente, fusibles necesarios y una forma de desconectar inmediatamente la batería. Estos son los riesgos que se corren en el sonido de car audio cuando hay una falla eléctrica.